Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni, namhlanje size ukukhuthazana ngokuthandaza. Size ukukhuthazana nangokucela izipho zomoya. Sikhe sacela apha isipho somoya wobulumko, wokuqonda, the discernment spirit. Sikhe sayicela, sikhe sakhuthazana ndoba masiyicele. Namhlanje ke kwincwadi ye-1 Corinthians 14 ivesi yokuqala uyasikhuthaza phaya naye uApostle Paul uthi masizilangazelele izipho zomoya, sizicele. Uthi phuthumani uthando, nibe kodwa nizizondelela izipho ezi zomoya, ngokukodwa ke ukuba neprofeti. Uthi masicele sizibe nehanga yokucela the spiritual gifts. Yasikhuthaza le vesi ngoba sikhumbule kwi-1 John 5 verse 14 uthe ukuba sicela according to his will, uba sicela ngokwentando yakhe uzawusenzela. Ngale ndlela asenzela ngayo xa sicela imisebenzi, nethi imisebenzi siyiphiwa nguye. Andithi xa sicela nezindlu siziphiwa nguye. Masicele izipho zomoya. Isizini esikuyo ngoku funa nathi ngoku sibe empowered nge-spiritual gifts. Sithembe, sikholwe ukuba uzosipha umoya ongcwele, uzosipha umadidi, uzosipha intsimbi edlezinye, uzosipha. Masikhuthale ekuceleni izipho zomoya. Iphinde kakhona sibe no-1 Corinthians 12, chapter 12, ivesi ye-8. Sizaqala kwivesi yesibhozo ngoba sekorinte bokuqala isahluko se-12. Sizawuqala kwivesi yesibhozo. Ithi kuba nayo ithetha ngokucela, ithetha nge-spiritual gifts, ngezipho zomoya. Ithi kuba omnye okunene uphiwa ngaye umoya ilizwi lobulumko. Xa unexesha uzuqale kwevesi yokuqala izodibanise nale vesi yesibhozo. Kuba omnye okunene uphiwa ngaye umoya ilizwi lobulumko, kodwa ke omnye ilizwi lokwazi kwangakwalo umoya. Verse 9 ithi umbi ke uphiwa ukholo kwangalo moya omnye. Izibabalo zeziphiliso, the gifts of healing, the gift of wisdom, uzozifunda nangolwimi likaJoji. Uzaziva ivesi iyishumi. Omnye ke uphiwa intsebenzo zemisebenzi yamandla. Omnye ke is prophet. Ziziphiwo zonke ezi zomoya. Wena uzawukhetha isipho osicelayo, usibize ngegama, singabe sijikeleza sithi usibize ngegama. Uba uzifuna zonke uzawuziphiwa. Omnye ke ukucalula omoya, umbi ke iintlobo zeelwimi, omnye ke ukucaciswa kweelwimi. Verse 11 zonke ke ezo zinto zisetyenzwa kwangalo moya mnye, umabela elowo ngokwakhe njengoko athandayo. Spiritual gifts uzazifumana ngendlela othanda ngayo wena. Usenozicela noba zi-more than one or more than two, phuma kuwe, uza kupha umoya ongcwele. Masikhuthazane kakhulu, khuthazeka lapho ekhaya. Kwenzela into yoba ngoku singabe sitsala sisilwa isithi izinto xa zingenzeki empilweni zethu sibe sikhomba. Masibe nemvumelwano nabo
ukuthi njena ii-leader zethu mazisethi wena uzoba njeni ube njeni, uthi we are in agreement, siyavumelana. Ngoba utsho njani uMatthew 18, uthi njena i-prayer of agreement nayo iyaphendula. Sikhuthazane kakhulu ngokuthandaza, ngaphandle kokuthandaza nokucela nokuthemba uYehova kwezi zinto, nokucela kwenzela ukuthi asinike amandla kwezi end times. Singazoba nje siphephethe kangomoya nje, ngoba ngoku sizawukhohliswa silindele uYesu uba makafike. Sizawuthi ngoku xa kufika omnye umntu apha athi unguYesu, thina sikholelwa ukuthi unguYesu. Funeka sazi ukuthi njena ofikileyo athi unguYesu, unguYesu nyani. Ezi-spiritual gifts zizasinceda kakhulu. Ndiyamelela kakhulu, khuthazeka. Nkosi kakhulu, sikuthanda kakhulu. God bless you.